Ok, chaw ua si ntau na lawm na, chaw ua si zoo nkauj kawg kiag na, chaw ua si zoo nkauj tshaj plaws na, sawv daws saib na. Thiab muaj qhov tsua zoo nkauj heev na, lawv puab tau zoo nkauj kawg nkaus na. Tiag tiag mas hauv no mas tsim nyog yuav tso ib tug tsiaj kom tsim nyog rau hauv no na, tab sis mas lawv ho tsis tso yom, lawv ho tsis muab tsiaj tso rau hauv no los nws kuj yog ib qhov chaw uas zoo nkauj kawg nkaus na. Ok, lub qhov tsua pas tas peb saib ntawd zoo nkauj na, nyob ntawm no ntsia ces zoo li no na. Ho lub pas dej zoo nkauj no ces ua lub me nyuam pov txwv pob zeb zoo nkauj rau hauv plaws li nej pom no na phooj ywg na. Yog leej twg pom los no los pab caum kom like, kom share, kom subscribe, tiv tam pub rau kuv Txuj Ci Hmoob channel na. Ok, chaw zoo nkauj kawg na. Kuv coj peb tuaj ua si chaw zoo nkauj tshaj plaws. Dhau no ces kuv coj peb mus saib lwm tus tsiaj nyob rau lwm thaj chaw nyuag txawv zoo no thiab na. Ok, chaw zoo nkauj na. Tom no los kuj muaj tsiaj nyob rau tom no thiab na kwv tij. Kuv coj peb sawv daws mus saib tsiaj ua si na. Yog leej twg nyiam saib, nyiam thoob thiauj los yog hais tias tso is funny los yog li cas los nej los caum saib tau rau kuv channel na. Ok, kuv coj peb mus saib na. Tom no nws muaj tsaug nyob rau hauv nws cov hoob los cov chaw no na phooj ywg na. Hauv no los puav leej muaj tsiaj nyob tib si, tiam sis cas tsis tawm na. Nws nyob rau hauv thiab nws tsis tawm. Ok, pom kiag ib tug nyob rau qhov no no. Cov no ces peb Hmoob lawv hu tias yog tsaug no yom. Yog tsaug no ces kuv muab rub rau peb saib no yom hais tias tsaug zoo li cas na. Tsaug, tej zaum nej cov ua tij los yog nej cov niam ua txiv nej yeej pom na, tab sis mas tsam tshuav cov kwv yau tshuav me tub me nyuam leej twg tom qab tsis tau paub tsis tau pom ces kuv coj lawv tuaj saib na. Zoo nkauj kawg kiag na, nws cov koob no tuaj yeem tua tau paj tsawb lwj, paj tsawb lwj kiag thiab paj tsawb poob kiag yom. Yog tias tus qus nyob tom hav zoov no mas tej zaum kuv nyob tsis tau ze li no na, tab sis mas nws nyob rau hauv nim no xab tham thi thoob thiauj yom ces nws zoo nkauj kawg nkaus na. Cov tsaug cov koob no tuaj yeem tua tau rau cov pob tsawb lwj txog qhov no lub pob tsawb poob rov qab los, ces nws tus koob no nws yeej tua tau tias thaum nws nchos nws cev plaub no rau nim no ib lub pob tsawb twg lawm, nws yeej paub hais tias nws mus pes tsawg hnub lub pob tsawb ntawd yuav poob rov qab los, ces nws yuav rov qab los khwv noj. Nws tuaj yeem paub tau na, tsaug zoo li no tiam sis mas nws tuaj yeem paub tau tias nws tua nws tus koob no chob mus rau ib lub pob tsawb twg lawm ces txog lub sij hawm ntawd lub pob tsawb ntawd yuav rov qab poob, ces nws tuaj yeem yuav los nrhiav noj tau na. Nej saib na, zoo nkauj kawg kiag na ib tsoom phooj ywg na. Koob mas pham kawg nkaus na. Tsis tas li ntawd cov koob tsaug no nws tuaj yeem zoo tshuaj tau na. Cov koob tsaug no zoo tshuaj tau, tus no, ok, nws yog ib tug uas nyob thawj kiag ntawm kuv qhov chaw thaij yom, nws zoo nkauj kawg kiag na. Qhov ncauj qhov ntswg qhov muag zoo nkauj nyob li nej pom no na ib tsoom phooj ywg na. Tsaug nws coob kawg nkaus no na, los mus kev zom zaws li no xwb. Nej sawv daws nrog pom nrog paub na tias peb Hmoob lub neej uas nyob toj siab thaum ub muaj tsaug coob coob zoo li cas na. Tso kiag tag nrho peb tug rau nej saib na, peb tug tsaug uas nyob ib ntxaig uas nej tau pom ntawm qhov muag no yom. Nws zoo nkauj kawg kiag na, nws muaj cov koob dawb paug dawb paug pham phoob zoo li no yom. Ces nws kuj tuaj yeem zoo nkauj thiab nws noj ntau tsav ntau yam kawg nkaus na. Tus tsiaj zoo li no tiam sis sawv daws nrhiav nyuaj heev na, ua ntej yuav nrhiav tau ib tug mas tsis yooj yim na. Yog nyob zoo li peb nyob toj siab mas nws zoo nkauj thiab nws nrhiav tsis nyuaj na, tab sis zaum no tsis muaj lawm ces nws muaj nyob rau xab tham thi thoob thiauj zoo nkauj tshaj plaws na ib tsoom phooj ywg na.